Halo guys, aku ini mau main tower. Maaf ya, gameplay bentar ya guys. Bentar. Tungguin dulu. Ini masuk ke nge-lag sendiri ya. Nah, aku ini mau main tower. Kalau aku jatuh voice reveal ya, itu kayaknya aku diimup-imupin ya. Maaf ya guys, soalnya aku nggak mau voice reveal aslinya word. Oke, langsung aja kita mulai. Ini wall hop ya. Maaf guys. Oke, aku nggak bakal cepetin soalnya nggak tahu aku gak bisa cepetin. Lambat banget ya. Maaf ya guys, lambat banget soalnya. Aku kadang-kadang itu suka jatuh. Oke, maaf ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 udah. Oke. 1. Oke, aku itu suka ngomong satu-satu terus ya. Seperti. Bentar guys, aku AFK dulu ya. Sebentar. Aduh, hampir saja ya. Bismillah. Ya Allah, kedorong sendiri. Oke guys, aku janjinya bakal voice reveal. Hai teman-teman, nama aku itu segini ya guys. Udah, bye-bye.